Umay kayo kat idaydayo tayo ti Apo, kantaan tayo asirarag-o ti Diyos asalaknib tayo. Dumatag tayo iti sangwanan na, kat agyaman tayo, ipaayan tayo iti naragsak a kanta a pagdaydayaw kenkwana. Tati Apo manakabalin a Diyos, na indaklan nga ari, naturturay ngem amin a di Diyos. Iturayan na ti entero adaga, manipod ti kaunggan arukib agingga ti kangatuan at turod. Inaramid na ti taaw ket kukwana, uray ti daga sinukog ti imana. Umay kayo agparintumeng tay iti sakaanan na, ket agdaydayaw tayo kenkwana. Agrukbab tayo ti Apo na marswa kada tayo. Isu ti Diyos tayo, datayo dagiti tattao na, nga ay aywanan na ti arban at tartaraonan na. Itang aldaw, dinggenyo ti ibagana. Ket may banagami kasikat ibilag mo, amin ipalag mo, lawag tanti makita, wayak ti inyeg na, wenagbiag ti pamati. Diyos ikat ibilag ko, kaput makita, jak tu sumur kaput rikna, kaungga amuk dakakanya, amuk amin mapagbalay niya, agyag kaputi pamati. Sikat ipileg ko, amin iparag ko, lawag itanti makita, wayak ti inyeg na, wenagbiag ti pamati. Diyos sikat ipileg ko, sikat ipileg mo, amin ipalag ko, lawag itanti makita, wayak ti inyeg na, wenagbiag ti pamati. Diyos sikat ipileg ko, pilig mo ti patsek, agsirbike nagtalek laken ka. Pilig mo ti patsek, agsirbike nagtalek laken ka. Agyag kaputi pamati, ket may banagami, na sikat ipileg mo, amin iparag mo, lawag itanti makita, wayak ti
Iti kasta, itanok yun to tinaga ni Apo tayo a Jesus, ket itanok na kay tumet babaen iti parabor ti Diyos tayo ken ni Apo Jesucristo. Naimbag nga aldaw, kadati amin kakabsat, madaydawi ti Apo. Hello po sa lahat ng mga nanonood, sa mga sumusubaybay. Salamat po sa patuloy na pagsama sa amin sa ating pong pag-aaral ng salita ng Diyos. Itigtultuloy kakabsat nga panagdaydayaw tayo. Hello kadagiti kakabsat tayo, di agoo, iti bagbag, hello po. Kinurapay kadagiti karuba dito'y dulaw, hello, kan kadagiti sabali pay nga agdangdangag, hello po sa ating lahat. Thank you so much po. Nagtultuloy nga panag-inadal tayo kadagiti sa uwiti Apo. So iti tayo nga agsapa kabsat iti tema tayo kat may papan iti the role of the church. Ajay nalukatan tayo nga tema kadagiti naglabas nga lawas. Iti duwa nga napalabas nga lawas kakabsat na pagsalitaan tayo iti Ephesian Church. Kat no kasat no kapasnag iti panagayat da iti Apo, ngamnuman pa'y kasta, inawat dalat ta iti saludsod, where is the love? Ayan na iti ayat. So hanggang magarantya, iti kinaaktibo tayo iti iglesia niya, tapno makita iti genuine nga ayat tayo para iti Apo. So we have studied that for the past 2 weeks. Kat iti dayo iti mat nga aldaw kakabsat, adalen tayo, may papahan iti panangidayaw iti Diyos, or glorifying God. Kat iti teksto tayo, masarakan iti may kadwa nga Thessalonica, chapter 1, verse 12. Kasi iti kunana, iti kasta itanok yun to tinaga ni Apo tayo Jesus, kat itanok na kay tumat babaan ti parabor ti Diyos tayo ken ni Apo Jesucristo. So, dayto manipod di dayto yung adal kakabsat, sapay kumata, makapidot tayo, iti balin nga espiritual nga pamigsa, ken pamarigta kakabsat, tapno makapagtultuloy tayo pa nga, agserbi iti Apo nga napnuan iti rag-o, iti kaunggan tayo. So manipod kakabsat, idi na ideklara iti lockdown, iti March 15, gapo nga ron iti COVID-19, may sa kadagiti pagrigatan, dagiti naganaken, kat datay panang dagulit kadakwada, dagiti anak da, iti inoran-oras ka panagsaludsud da, mabalin ka biba nga rumwaren, kano kami mabalin nga rumwar, ura di talang kuma plaza, ura di talang kuma basketball court, di ba? When no, katno nga ta nga malpas dito yung COVID-19, at doon nga ti agasen, katno nga rumwar di bakuna, kasano ti panag-eskwela mi? Online ba? Modular ba? Asat no, umat online tayo, umat internet tayo. When no, may papan kakabsat iti ABS-CBN, anya, nagsardeng iti ABS-CBN, mauma kami nga agbuya, iti kasto nga channel. Okay, so, nagaduha kabsat, dagiti, panang dagulit, dagiti anak tayo, kanya tayo, ket may sadaytuhan kadagitin, pagrigatan, dagiti naganak, no kasat nudalangan nga sungsong bata niti, dayto nga saludsod da. Ket kastimat iti iglesia iti Thessalonica, handamat nga makaitid na, gapu iti agrikrikos nga saludsod, wenno sayang gusap, may papahan iti panagsublimanan ni Apo Jesus. At dagamin ti kapanunutan da kabsat, nga idi nagpangato ni Apo Jesus, ket agsublimat lang asigo di suna. Isungan niya't inaramid na dagito nga namati ti Thessalonica kakabsat, inlako dan, dagiti amin nga, balayda, sanikwada, dagdagada, ket awanan iti sabaling nga aramiden da, handamaten nga trabaho, because of the belief nga umayan ni Apo Jesus, agsublin isuna. Nya, ket ti pagmadyan na pa dito yung kakabsat, kunana iti chapter 3, verse 11, awanan iti sabali nga aramidan da, no saan nga bumibiyang iti aramid iti sabali nga tao. So dayto iti rason no apay kakabsat nga nagsurat ni Apostol Pablo kadakwada, tapno parigtaan na iti dagiti namati iti unay iti Thessalonica. Tapno saan da nga nalaka nga mamati kadagiti sarasarita nga addadan when nagbibiyagdan kadagiti mauding aldaw. Masarakan tayo dito nga panangtubgar na kakabsat iti may kadwa kapitulo, verse 1 to 3, kunana, no may papanti ay ni Apo tayo Jesucristo, kenti panakornong tayo, tapdo adda ito iti sidong nakakabsat. Dawatan mi kada kayo, adi kay kumamariribukan, when numadanagan, iti may bagbaga, adimtengen ti aldaw ti Apo. Kun kunada, kasta iti naibagami, ba iti panangas kasabami, when no pa nagsurat mi. Di kay paalilaw, ti siya sinuman, iti uray anya nga wagas. So baban iti dayto nga surat ni Apostol Pablo kakabsat iti iglesia ti Thessalonica, mai-correct da di ka panunutan da nga asidagan nga umay ni Apo Jesus. Handa ko mga agpaalilaw.
kadagiti sarsarita laeng. Kiniti may kadwa kabsat nga panggap na iti panakasurat iti daytoy nga libro ket tapno iti kasta maibaga maipalagip kadagitoy nga namati ka kabsat iti masapol da nga aramiden bayat iti panaguray da kini Apo Jesucristo. So dapat dagiti mapasamak nga minhaan nga biglan nga idi nagpangaton ket agsubli manen. Dagiti na ilanad nga mapasamak nga masarakan iti chapter 2 verse 3 aging gana iti verse 12 kakabsat. Isu nga nagpintas kakabsat nga paginadalan tayo iti libro iti Tesalonica nga insurat ni Apostol Pablo iti AD 51 taday iti talo kakabsat nga puntos na wenno dati talo nga pakabuklan na iti daytoy nga libro. Umuna iti panagbalin tayo nga responsable bahay iti panaguray tayo iti panagsubli ni Apo Jesus. Iti may kadwa, panagtalinag tayo nga nagagat ka natulnog aging gana iti panagsubli ni Kristo. Kaya iti may katlo, pananggwardya tayo iti pamati kan doktrina tayo tapno saan nga mamulitan. No iti daytoy nga panawan kakabsat ket adda iti virus iti COVID-19 nga mang perperdi kadagiti duma-duma nga banag iti biag tay datan. Iti panawan mad kakabsat dagiti Tesalonica addamet iti virus nga makuna nga false teaching nga mang perperdi iti rag-o ken namnama dagiti namati sadyay. Nagmahat nga ron kakabsat nga sublian tayo ket laglagipan tayo tapno iti kastaket maparigkas kadakwada maparigtamat iti pamati tayo tatta. Kasin tayo adalan iti daytoy nga teksto maawatan tayo nga bayat ti naanus nga panaguray tayo iti panagsubli manen ni Apo Jesus masapol nga aramiden tayo iti akem tayo. Pagrarabakan dan kakabsat because nagadun dagiti tattao nga iti punteryada pagsusupyatan da ket may papanit exact nga aldaw nga mapasamak iti panagsubli ni Apo Jesus. Dagiti dadto mga kabsat ket no anyamat dagiti makita pa dagiti mapasamak pa sakbay iti panagsubli ni Apo Jesus. So no dati makita da nga UFO at dati makita da nga ulap nga sinanbagi iti tao oy bagada ni Apo Jesus agsublin. No dati makita da kabsat nga earthquake wenno buhawi, wenno duma-duma kabsat nga didigra. Mababadasan iti lubong niya. Ibagadan nga daytoy ket senyales iti may kadwa nga panagsubli ni Apo Jesus. Daytoy iti pagririkyaranda dagiti tattao itatta. Ngem kas adalan tayo kakabsat iti libro iti Tesalonica, maipalagip kanya tayo no anya iti masapol tayong aramiden, bayat iti panaguray tayo iti may kadwa nga panagsubli ni Apo Jesus. Masapol nga lagligipan tayo kakabsat, nga iti panangdayaw iti Diyos. Manipod iti dito nga teksto tayo, at iti mapidot tayo nga duwa nga puntos. Umuna, iti panangdayaw iti Diyos kakabsat. Kat pang managnag, iti panagbalin tayo nga pasurot na. Kat iti may kadwa, panangideklara, iti panakaisalakan tayo, gapot parabor na. Ngam iti dito kakabsat nga aldaw, iti adalan tayo kat iti umuna pailang nga puntos nga iti kunana, iti panangidayo tayo iti Diyos, kat pamanagnag, iti panagbalin tayo nga pasurot na. Dahito man kakabsat itiin tayo, adalan iti dahito nga aldaw. Kunana iti teksto tayo, iti chapter 12a, iti kasta itanok yun to tinagan ni Apo tayo Jesus. Iti English kunana, that the name of our Lord Jesus Christ may be glorified in you. Itinagan ni Kristo, ideklara tayo man kakabsat ka, datayo iti salinong iti turay na, iso na iti Apo, kat datayo matdagiti adipan na. So babaan kadagiti tignay tayo, aramid tayo, mabalin tayo nga padayawan, wenno itanok iti Diyos, iti biyag tayo kakabsat. Kasat no, umuna, babaan iti puso. Babaan iti panagayat tayo, kenkwana iti amin nga puso tayo. Kunana iti Lucas chapter 1 verse 46, kinunan ni Maria, to'y pusok, idaydayaw na iti Apo. So iti muna kabsat nga wagas tapno, may pakita tayo iti active ka pa ng glorify tayo kini Apo, ket di puso tayo, di panagayat tayo iti Apo, iti amin nga puso tayo, kas kini Maria. Nagsardang iti puso, matay iti tao, di po ba? Isungarod kakabsat, no, bumagsol tayo, puso niya, once lang amin kat, matayan. Nga mawanti bumagsol dito, yung damdam kakabsat niya. Example lang di dyan. Kahit nasawa, nung nagsardang iti puso kakabsat, matayan iti tao. Kasama nga rod, nga iti panagdayaw tayo iti Apo kakabsat, nuhang nga na yung pusuan, dadya pinagdaydayaw tayo iti Apo, matay, dadya ayat tayo para kenkwana.
Kitawan ton kakabsat iti rumswa nga panagdaydayo, wenno puro nga panagdaydayo, manipo ti daytoy nga biyag tayo. Nya pay kakabsat, baban iti panagbiag tayo. Baban iti panangidaton tayo kuana, daytoy nga biyag tayo kakabsat, mabalin tayo nga padayawan ni Suna. Kunana iti Psalms 50 verse 23, ti mangipay ti sakripisyo, mangted ti panakapadayaw ko, kitawan duwa-duwa at ti agtulnog kanyak, isalakan ko. Anya nga ti daton nga pakayaywan iti Diyos kakabsat. Kunana iti Romans chapter 12 verse 1, nga kakabsat ko, dawata nga rod kada kayo, agaputi na indaklan nga asi ti Diyos kada tayo, ipayo ko mati bagiyo akas dato na si bibiyag, na santuan kan makayayo ken kuana, daytoy ti pudno a panagdaydayaw arumbeng nga ipaayo. Daytoy kakabsat iti rumbeng nga panagdaydayaw nga masapol nga ipaay tayo, dadya panangidaton tayo, iti biyag tayo, akas daton nga si bibiyag nga nasantuan para iti imatang iti Apo kakabsat. Hala nga datayo kakabsat. Iti mabindisyonan wenno mabinipisyuan no dikat uray pa digiti tattao nga maranranyagan iti daytoy nga silaw nga agtahod manipo iti daytoy nga panagbiag. So daytoy kakabsat ti may kadwa nga wagas tapno makapagdayaw tayo iti Apo. Diyan na puso tayo ken diyan may kadwa dadya panagbiag tayo. Iti may katlawa kabsat ket dadya panagsao tayo. Kunana iti Santiago chapter 3 verse 10, may-maysa ang iwat ti paggapuan dagiti balikas a pamagyaman ken pagilunod kakabsat ko saan ko mga kasta. Kakabsat kasat no tayo ngay nga maidayaw iti Dios no saan tayo nga gwardyaan dagiti dila tayo. Diyo mat amuha kabsat nga naglaka nga masayar tirik na iti tao. Anya uray mat datayo mismo na padasan tayo datan basit lang nga kamali nga sao. Basit lang nga saan nga panagikinawatan. Sometimes it leads to years on years and years nga handa nga panag-inulimag iti tunggal maysa. Nasensitibo iti tao iti so kakabsat. Iso nga masapol nga gwardiyan tayo, dagiti dila tayo, tapnog serbito nga pamadayaw iti Apo, baban iti nasayat nga panagsao tayo, kadagiti pada tayo nga tattao. Hanmat mabaling kakabsat nga agubog iti maysa nga bibig. Iti nasayat nga sao, kan iti saan nga nasayat nga sao. Nagbadimat nga kitaan nga rod kakabsatan niya, no hallelujah, praise the Lord tayo iti Domingo, nga miti Lunes, ingga na Sabado, kat pasig amin, nga dakas nga sao, iti mangmangag dagiti tattao kanya tayo. Kakabsat, haanan nga agsasao iti dakas, dagiti anak iti Diyos. Nya, tanoan niya kano iti linaw iti puso, iso iti rumwar iti bibig mo kabsat. No itilinaw iti puso tayo kat dadya parabor kan panagayat ni Apo Diyos, apay nga ramswapay laang, nagiti dakas nga sao, kadagiti bibig tayo. Saan kumahan kakabsat? Baban kuma iti panagsao tayo, agbalin tayo kuma nga pamadayaw iti Diyos kakabsat. So di puso, di panagbiag, di panagsao. Iti may kaupad kakabsat, kat iti panagtignay tayo. Baban kakabsat iti aramiden tayo. Kunana iti 1 Corinthians chapter 10 verse 31, dahito iti sungbat ko, no adaan nyaman nga aramiden nyo, mangan manwid no uminom kayo, aramiden nyo apakaydayawan iti Diyos. Grabe ano? Grabe po yung sinasabi ni Apostol Pablo. Okay? Mangan kayo man, uminom kayo man, agserbi kayo kung mga pakaydayawan iti Apo. Kasat no gamin kakabsat, pagririkyaranda dagiti tattao, mabaling ba iti mga niti dara, minom ti arak, ang dami nilang mga question tungkol sa pagkain at inumin. Ano po? Ang sagot ni Apostol Pablo, uminom kayo man, uminuman kayo man, aramidan nyo dayto, nga pakaydayawan iti Apo. So no ti panagkitam kat pakaitibkulan dagiti tattao, ti dayta nga panagtignay mo, wenno aramidam, san mo nga itultulo yan? Ti kuma, uray pa kadagiti kabasitan nga bahanag, kasi ti panaginom ka iti panangan tayo kakabsat. Agserbi tayo kung mga pamadayaw iti Apo. So iti may kaupad kakabsat kat panagtignay. Kamusta iti panagtignay tayo, iti nagtipagtangan tayo kakabsat. Sa bahali ka di, dadya bandel nga mamuda di balay, kanya bandel nga mamuda di nagtikapilya. Sa bahali ka di, Kristiyano di nagbalay, kanya Kristiyano di nag iti kapilya. Baka Joe nagtibalay, Kristyanak, kamuta niya, Kristyanak, parang halimaw magalit, halimaw makitungo sa ibang tao. Pero sa loob ng church ay Kristiyano ka. Ano po? So, sana haan nga kasjayan nga agduma. Di pa nagtignay tayo kakabsat kat may maysa.
Agbalin amin nga pakaydayawan iti nagan iti Diyos. Kaditi may kalimah kabsat kat iti panagibtor. Babayan ti panagibtor tayo kadagiti na duma-duma nga panubog iti biyag kakabsat. Kunana iti John chapter 21 verse 19, iti panangisao ni Jesus ti daytoy impakamuna no kasano iti papatay ni Pedro tapno maidaydayaw ti Diyos. Kalpasan na kinuna ni Jesus kenkwana surutan nak. Ito po yung time na sinabi ni Jesus kay Peter, "Do you love me?" "Yes, Lord, you know that I love you. Feed my lambs." Okay? And then for the second time, for the third time, tinanong ni Jesus, "Peter, do you love me? Mahal mo ba talaga ako?" And then, "Lord, you know me. Alam mo naman na mahal kita. Feed my lambs." And then sabi niya sa verse 19, mga kapatid, iti panangisaw ni Jesus dito, impakamuna no kasapno iti ipapatay ni Pedro, tapno maidaydayaw iti Diyos. So kung ikaw po si Apostol Pedro, at nalaman mo na kung paano ka mamamatay, yes, namatay siya because of sharing the Word of God. Gapo iti panangitakdar na iti Ebanghelyo hakabsat, and worst kind of death nga naranasan na. Itultuloy mo pa yung ta, iti agserbi, agibtor, agpaay, iti panakaydayaw, iti Apo. Ngumamuyog kakabsat ni Pedro, saan nan nga pulos kayong libak ni Apo Jesus kalpasan, iti dadya nga panagkamalina. Iti time nga in restoration na iti Apo, agtultuloy yan kakabsat nga nagserbiso na, tapno mangipaduyakyak iti mensahe iti Apo. Kinapudno na, iti libro, iti umunakan, may kadwa nga Pedro kakabsat, kat may papanamin da ito, iti joy in the midst of suffering kakabsat. Dagiti kinapudno nga masapol nga pananglan tayo nga namati iti Apo, no adda, wenno adu, dagiti panubo ka mapadpadasan tayo iti dayto nga bihag. Look at that. The life of Peter kakabsat. Nga uray pa iti tinga iti panagibtor na, kat naaramid na latang agserbi, nga pamadayaw iti Apo. So how can we actively glorify God in our lives? Puso, panagbiag, panagsao, panagtignay, ken panagibtor kakabsat. Nor aramiden tayo iti akem tayo, iti kasayatan nga wagas. When we do our best kakabsat, to fulfill our role as a church, okay, saan na lang kakabsat ka panagnakan, nga datayo kat na imbag nga tao. Okay? No di kat panagnakan na, nga datayo kat adalan iti Apo kakabsat. Amin nga kinaimbag kakabsat nga mabalin tayo nga ipakita wenno aramiden, kat mang panagnaklaan nga pudno nga si bibiyag iti Diyos. Tas santay mat kakabsat nga maaramid dagitoy nga nagkakaimbag nga banag na uwan ni Apo Jesus iti biyag tayo. How can we honor our parents without God in our lives kakabsat? Anya? How can we worship Him without God in our lives? How can we be good to others without Christ in our life, kakabsat? So, iti panagbalin tayo, kakabsat, nga naimbag, no panagbalin tayo nga best, kadagiti roles, nga aramidan tayo, kat saan lang nga mangipakita that we are a good person, but a proof, kakabsat. Dahito kat pamanagnak kada tayo, kat adalan iti Apo. Dahito kat panagnakan na, nga si bibiyag iti Diyos, ngagtigtignay, trabaho iti biyag, itunggal na mati, kenkwana. Iti bakuna para iti COVID-19, kat may bilang kakabsat nga may sa kadagiti kangurunan nga kasapulan iti dayto nga tiyempo. No siya sinuman, iti makadiskubre, iti agas na iti dayto nga virus kakabsat wenno sakit. Antay nga agasan niya virus niya. Yung sakit, agasan tayo. No siya sinuman, iti makadiskubre, iti agas na iti dayto nga sakit kakabsat, agbalin nga hero. Nga, no banuhar. Gunag nga Ilocano nga kabsat. Agbalin nga hero isuna because it will bring so much relief para kadagiti pasyente. Kinuray pa kadagiti na banugan nga frontliners kakabsat. Napateglaon unay, iti daytoy nga bakuna, iti daytoy nga vaccine. Nga mamuyo ka di kakabsat. Nga numan pa'y kasano ka-epektibo iti daytoy nga vaccine, iti daytoy nga bakuna. Haan nga maitad ti dayaw ken kuhana, no di kat maitad ti dayaw, iti na marswa. Wino nang diskubre, iti dayto nga bakuna, kakabsat. Di man. Iti dayto nga bakuna, kakabsat, kat mabalindalat nga usaran, mabalindalat nga kontrolan, ngam iti kina-epektibo na, kat maganting lahang iti nangaramid, iti dayto nga bakuna, kakabsat. Kasi iti dayto nga bakuna, namnaman met iti na marswa kanya tayo, nga maaramat ko iti dayto nga biyag, kas iti pan na kay disenyo iti Diyos, kada tayo kakabsat.
Iti panagbalin tayo nga epektibo kakabsat kat mangrepresenta iti nagtaudan tayo wenno iti nangaramid kanya tayo kakabsat. Iti nagdumaan tayo lang kada iti nga bakuna kakabsat kat datayo, mabalin tayo nga kontrolan. Nya mabalin tayo nga aramatan dahi kabaulan wenno di kinaepektibo nga naited ni Apo Diyos kanya tayo. Isut gapo na kakabsat nga siya tayo iti mangsungsungbat. Nupod lang kadi nga taya. Nga ipagpabuya tayo, aramatan tayo iti dayto nga biyag, kas iti panggap iti namarswa kanya tayo. Iti pan nakaydayaw, pan nakaytanok, iti Diyos, baban iti dayto nga biyag tayo nga kabsat. Laglagi pun tayo mga kabsat, nga mabalin tayo nga desisyonan, no iti biyag tayo kat agserbi nga pamadayaw iti Diyos, wenno saan. Ado dagiti mabalin tayo nga makita, kabsat nga rason tapno daydayawan tayo iti Diyos. Umuna, iti Diyos ket na santuan. Kunan iti Psalms 99 verse 9, itanokyo ti Apo a Diyos tayo. Agdaydayaw kayo iti na santuan na turod na santuan ti Apo a Diyos tayo. We worship God because He is a holy God, kakabsat. Iti may kadwa, iti Diyos ket na asiken na pudno. Mabasa iti Psalms chapter 115 verse 1, si kalang o Apo ti pakaitdan ti naindakla na pamadayaw. Di mi matagikwa, kasi kalaang iti pagpaayan na gaputi di agbalbaliw nga ayat mo kenti kinapudnom. So iti Diyos kakabsat nga pagserserbihan tayo kat naasiken napudno isuna. Saan nga narungsot nga Diyos? Saan nga ulbod a Diyos? No di kat naasiken napudno kat kabalan na kakabsat iti pan nakipagrelasyon kadagiti namati. Kadagiti anak na, kadagiti pinili na, kadagiti insalakan na. Dahil tayo iti Diyos nga pagdaydayawan tayo. Dahil tayo iti Diyos karumbang nga itanog tayo iti biyag tayo. Nyapay kakabsat, iti Diyos kat na indaklan iti aramid na. Kunana iti Matthew chapter 15 verse 31, nasdaaw dagiti tattao iti makita da, ang makasaon dagiti umol, na imbaganan dagiti lugpe, makapagnan dagiti pilay, kan makakitan dagiti bulsek, kat inday dayaw dati Diyos ti Israel. Jak ambo kada kayo kakabsat, nuhaan nyo pa nga napadasan iti naindaklan nga aramid niya po Diyos iti biyagyo. Kanya, ng para kanya kakabsat, adun nga gundaway, nga napanagnagak nga iti Diyos kat naindaklan, iti dayto nga biyag. Hamang nga dadya pilay kakabsat, iti ngam nakapagnako na yan, nga maysa nga pilay, wino na tayo iti spiritual nga biyag ko iti, awan iti namnama na, nasipngat rebelde kakabsat, awan iti masakbayan na iti dayto nga biyag iti ngam gapo iti parabor ni Apo Jesus nga insagot na naadaan iti kulay iti dayto nga biyag. Naadaan kakabsat iti masakbayan, naadaan iti pagturungan, naadaan iti direksyon. Naindaklan una iti gapuanan iti Diyos iti biyag ko kakabsat. Kat pacheck nga uray datayo, we have our own version of our own testimony iti kinaindaklan iti Diyos iti biyag tayo. Malabit sa magmamanukan niya tayo, binalbaliwan ni Apo Diyos iti addiction tayo niya. Malabit sa magmamano, inikat ni Apo Diyos iti bisyo nga, pakailumlumluman tayo idin, iti utang, pakadadadaulan na iti pamilya tayo. Inikat na tayo ni Apo Diyos, manipod kadagiti kawar nga ng kawar kanya tayo kakabsat, basol nga ng kawar kanya tayo. Tapno iti kasta kabsat kat mawayawayaan tayo, kat mapadasan tayo iti biyag nga indesenyo nga talaga iti Diyos para kanya tayo. Day tapay lang ang gundaway. Makuna tayo nga may kari iti Diyos ti pamadayaw tayo ken kwa nakakabsat. Gapo kadagiti na indaklan nga aramid na iti biyag tayo. Nya pay kakabsat, iti Diyos tayo ket nalinteg. Nya we worship a holy and just God. Nalinteg a Diyos, kakabsat, iti pagserserbihan tayo. Mabasa iti Deuteronomy chapter 32 verse 4, ti Apo tinabilag ang magsalaknib kada kayo, nananay ka nalinteg amin nga aramid na, mapagtalkan ka na pudno ti Diyos yu, nalinteg ka na imbag iti aramid na. Kasap nung nga tayo kabsat, no iti Diyos ka pagserserbihan tayo, kung saan nga nalinteg? Oh, nagtakaw, okay lang yan. Oh, dinalog na ni Mrs. na, okay lang yan. Oh, ni anak, sungsong-bata na yan, ni amang na. Okay lang yan. Mabalinlat ta. Kasi nung katakabsat ng iti Diyos na pag-serserbihan tayo, katanga na linteg. Nya? Awan natin, respeto tayo, kinkwa na kabsat niya. Ngam gaputa iti Diyos kapag serserbihan tayo kat na linteg. He deserve all the respect, honor, and glory.
worship and praise that we can give kakabsat ken kuana. And of course, lastly, iti Diyos nga pagserserbihan tayo kat iso iti mangisalakan kanya tayo. Amoy kakabsat, awan iti sabali nga makaisalakan kanya tayo. No saan nga ni Apo Jesus? Saan nga di relihiyon tayo? No di kat da di relasyon tayo kini Apo Jesus, iti makaisalakan kanya tayo kakabsat. Quit thinking about our tradition nga makaisalakan kanya tayo. Han nga da panangata, panag-at-atang tayo kakabsat, ti makaisalakan kanya tayo. Di panagluwalo kadagiti na tayo, ti makaisalakan kanya tayo. Han nga da panagtukar tayo, no panagkankanta tayo, iti makaisalakan kanya tayo. No, our religion is just an instrument for us to grow in our faith, kakabsat. But our relationship with our Lord Jesus Christ is the most important. Because daytoy talaga iti makaitad pan nakaisalakan kanya tayo. Mabasa kabsat iti Psalms chapter 50 verse 15, no umay tiriribok awagan na, ispalan kanto ket idaydayaw nakto. Malaksid pay kakabsat dadya eternal life nga intad kanya tayo iti Apo, inikkan na tayo pay kakabsat igarantya, nga uray pay iti aldaw nga pagkasapulan tayo wenno panagbiag tayo, no umawag tayo kanu ken kuana kas mabasa iti teksto tayo kakabsat anya, ispalan na tayo, isalakan na tayo iti Apo kakabsat. Manulang dagitoy, kadagiti rinibo nga rason, tapno magdayo tayo iti Apo kakabsat. And we don't have enough time to name them all. Maybe this lifetime is not even enough to name everything kakabsat nga dahilan, tapno daydayo tayo iti Apo. And I hope kakabsat, nga baban lang kadagitoy nga nakita tayo, kat umdas kuman kakabsat, tapno iti kasta, idaton tayo, iti pamadayaw tayo, iti Apo, iti biyag tayo. Iti panagdayaw, iti Diyos kakabsat, ket bilin para iti amin. This is a universal command. Okay? Halang dayto para kadagiti papadi, ministro, kadagiti pastor, no, dayto kakabsat, ket bilin para iti amin. Kunana iti Palting, chapter 5, verse 13, ket nangagkungag kan kanta, dagiti amin na parswa sa dilangit, dagiti adda dito'y daga, dagiti adda iti unag iti daga, dagiti adda iti tao, amin aparswa ti entero alubong, iti situtugaw ti trono ken ti kordero, maitad koma iti tanok ken dayaw, dayag kan pan nakabalin ti agnanayon nga awan, inggana. So iti daga, danom, sirak ti daga, ti tao, ti amin nga parswa kabsat ket agdayaw iti abo. This is a universal command. Not only for you, not only for the holy people na inakala natin, but for everyone kakabsat. And most especially, dayto nga bilin kakabsat nga panangidayaw iti Apo, ket manamnama nang nangruna kadagiti namati ken kuana. Kunana iti 1 Corinthians chapter 6 verse 20, nangina ti inggatang na kada kayo, ngarod, aramatan nyo ti bagiyo apakay dayawan iti Diyos. See? Kakabsat, aramatan nyo iti bagiyo kunana iti Biblia. Apakay dayawan iti Diyos. And we glorify God when we rely on His promises. No agtalek tayo kadagiti karina. Kunana iti Romans chapter 4 verse 20, sana napukaw ti pamati na ket di nagduadwa ti kari ti Diyos. Ti pamati na iti nang pabilag ken kuana ket indaydayaw na iti Diyos. We can worship God, we can honor God when we trust and rely on His promises. We honor God, we worship Him kakabsat when we bring forth fruits of righteousness. Nagbungbunga tayo kadagiti na saya at nga banbanag. Nagbunga kayo iti ado, may daydayaw ni Ama, kiti kasta, agbalin kayo nga adala. So, we can glorify God kakabsat when we bear fruit. No agtalag tayo ti karina, no agbunga tayo kakabsat, kaniti may katlo, no agtalinad tayo, nga napudno ken kuana, when we remain faithful. Kunana ti 1 Peter chapter 4 verse 11, siya sinuman ang mga saba, masapol nga kasaba na ti sao ti Diyos. Siya sinuman nga agserbi, masapol nga agserbi, baban ti pigsa nga intad ti Diyos ken kuana. Iti kasta, iti amin na banag, may daydayaw kuma ti Diyos, baban ken Jesucristo, nga addaan ti dayag, kan pan nakabalin ti agnanayon nga awan, inggana. Amen. Kasapno tayo nga maidayo ti Diyos, iti biyag tayo kakabsat. Agtalag tayo, agbunga tayo, kanagtalinad tayo iti Apo.
Grace is not only about forgiveness, but it's about transfer of lordship kakabsat. Masurusuro tayo ko mga bigbigan, iti Diyos. Nga apo, iti biyag tayo. Namamisan kami kakabsat ka, si tayon tigbalbalin nga Diyos, iti biyag tayo. Dagiti kay kayat tayo lang, iti aramiden tayo. O kakaidaw mo, dadyagal pa rin mo, orehang kayo pa nga nagkasar. Kanya, wino, agasawa ka duba, wino talo, o madya Biblia. Kanya, wino di mo tongtong palan, dagiti naganak mo. Winuhan mo nga, aramidan iti pagayatan, iti abo. Sometimes we're becoming God. Balbalin tayo nga Diyos, iti biyag tayo. Tadagiti lang, kay kayat tayo kakabsat, iti may papapilit tayo nga aramidanan. Ngam talaga nga, inawat tayo iti parabor ni Apo Jesus kakabsat. Natural lang kumapara kanya tayo, iti isubli, iti pamadayaw ken kuana. Natural lang kumapara kanya tayo kakabsat nga bigbigan ni Apo Jesus, akas Apo iti biyag tayo. Sometimes we only want Jesus to become our Savior, and we don't want Him to become Lord of our lives, kakabsat. No, it's impossible. Because once we are saved, it's automatic that we recognize Jesus as the Lord of our lives, kakabsat. Meaning, He's the master of our lives. Hindi na yung gusto na lang natin yung nasusunod. Alam niyo po kung ano yung gusto lang yung nasusunod. Mga batang paslit lang yun na hindi nakakaintindi. Pero kung 10 years, 20 years na tayong Kristiyano, 5 years na tayong Kristiyano, lumalaki na po tayo sa ating faith. Ibig sabihin, haanan nga dadya, kay kaya tayo lang iti masursurot kakabsat no dikat chay pagayatan iti Apo. Sabay ko mga kabsat, saan nga si kay iti Diyos iti biyag mo? Saan nga si kay iti Diyos iti pamilyam? Saan nga si kay iti Diyos nagiti amin nga arapaap iti biyag mo? I hope you recognize Jesus as the Lord of your life, kabsat. Because grace is not only about forgiveness, as I've said a while ago. It's about transfer of lordship. And once we receive Jesus as our Lord and Savior, haanan nga si tayo kakabsat, no longer us, but Christ who live in us, kakabsat. Iti parabor nga inawat tayo kakabsat, kat saan nga lisensya tablot, at daping agbasol tayo. Di bali na isalakan akon, agtong italatan. Kaya di bali na isalakan akon, aginum alat tati arakan, dadaulik lang tatay ito nga biyagan. Di bali na isalakan naman din, sumali akong di sindikato. Oh, grabe na yun, ano? To the highest level na yun. No, grace is not a license for us to sin. Dito kakabsat, kumaiti mangiduron kanya tayo. Tapnot, at dapay nga bigbigan tayo ni Apo Jesus nga Apo. Diyos, when makinturay, iti dito nga biyag kakabsat. Kuna ni Charles Spurgeon, nga nabasa, a man who is really saved by grace does not need to be told that he is under the solemn obligations to serve Christ. The new life within him tells him that, kakabsat. Iti kanong may nga Kristiyano kakabsat, kat saan mon nga ibaga, iti obligasyon na agserbi ti Apo. Natural lang kenkwanan nga agserbiso na kini Apo, gapo tabigbigbigan na, dadya parabor nga inawat na manipod kini Apo. Kunada, dagiti kano anak, kat umala kano, kadagiti naganak da. Nya no maminsan kat magmagnapel lang tao, anak ni kastudya ita, agpadpada da iti pagna. Nya, wino no makitam jobing, karkaro pa ni mama, mga ni papam. Nya, makikita mo dagiti dumang attributes ken kwa nang baligya dimples na, di mata na, di kulay na, o iti anak kakabsat kat umala da kadagiti naganak da. Datayo mat kakabsat kat anak na tayo iti Diyos. No gantingam kadagiti naglabas nga lawas, no sino iti imalaam, iti kadi Diyos, wenno iti jablo, iti imalaam, iti pusong, iti panagbiag mo, iti panagsaom, iti panagtignay mo, iti panagibtor mo. Nagserbi kadi nga pamadayaw iti Diyos, wenno saan kakabsat. Han ka nga mabalin nga i-judge, iti sikalaan ka iti Diyos, iti makaibaga. No kasatno nga nagbalin nga pamadayaw iti biag mo, iti dayto naglabas nga lawas. Ket no makita nga saan nga nagbalin nga pamadayaw iti Dios iti biag mo, iti dayto nga lawas. Manen nga sumaruno I am encouraging you kakabsat. Let us live a life nga ni Apo Jesus iti Apo nga pagserserbihan tayo. San kuman nga iti dayto nga lubong. San kuman nga iti dayto lang pagaayat tayo no dikat iti kuma Dios ni Apo Jesus iti agbalin nga Apo. Iti biyag tayo, isunat kuman, iti masursurot, kad saan,
nga dagiti pagayayat tayo langan kakabsat. I hope and pray that this message will speak to every believer. Iti dayto nga panawon. Nagiti na mga ti Tesalonica kakabsat, mariribukan da. Tay pagarobdan agsublin iti Apo nga sigod. No din kakabsat kad pampanunutan da dayjay panagsubli ni Apo Jesus. At dapat nga asidagan iti panagsubli ni Apo Jesus iti tiyempo tayo. And if we read our Bible, yes, we can witness signs. Iti may kadwa nga panagsubli ni Apo Jesus. Gamsan tayo kung mga agbutan kakabsat. Because if we are prepared, we don't have to be afraid kakabsat. Tamo tayo nga ni Apo iti papanan tayo. Ngamno dapat lang adjibutang ti kaunggan tayo. That means haan tayo pa nga nakasagana. Let the Word of God prepare you. Let the second coming of our Lord Jesus Christ encourage us and give us hope as we serve Him. Itinaldaw-aldaw nga panagbiag tayo kakabsat. Hingga na lang or dito yung kakabsat, iti mensahe nga kahit kung ay buray, agkikinita tayo manan dun sa marunong alawas, madaydayo iti Apo, God bless us all po. Thank you so much. Mapantay nga ro diti pa magibos nga kararag ganiti benediksyon nawatag iti panagtamad iti tunggal maysa nagkararag tayo. Amami nga nailangitan Apo yaman kami iti kinaimbag mo yaman kami Apo iti kastaw na nga panagayat mo iti bawat maysa kada kami tagtultuloy Apo nga panang protektam kang runano Dios iti panang bendisyon mo Apo iti bawat maysa kada kami may tultuloy o Dios nga mapadayawan iti nagan mo kang ronano Diyos iti agtultuloy nga panangidalan mo Apo iti bawat maysa. Apo masidig kami kingka tiniti nga gundaway andan mo Apo iti pamagyaman iti nasantol nga sangmana mo Apo. Yaman kami duray iti taraon nga na espiritualan manen mo Apo mahipain mo iti biyag iti bawat maysa kada kami yaman kami o Apo duray din naramat mo Diyos nga adipan mo pinisyonan mo Diyos iti biyag na patuloy nga si kaugad iti mangidalan kadag iti amin o Diyos nga plano na duray iti family na siya iti mangbendisyon mo Apo. Apo iti dayto o Diyos nga gundaway Apo dumadawat kami lattaw Diyos iti agtultuloy nga panangidalan mo iti bawat maysa ang runano Diyos iti agtultuloy nga panagkarkararag agtultuloy nga panagbasa nagiti nasantuan nga sasaom ken agtultuloy o Diyos nga panangidaydayaw milad taking kawapo. Kanayon na kami kadi o Diyos nga palagipan iti bawat maysa wapo. Yaman kami, duray iti nadaman o Diyos din iti kakabsat mi nga makapadpada sa wapo iti sakit, wapo iti napisikalan nga bagi, kararag mi o Diyos iti agtultuloy koma. Lord nga panang paimbag mo wapo kadakwada wapo. Patay mo o Diyos iti naintaklan kan manakabalin nga imam. Kadag iti kakabsat mi nga masakit tapno marik na daw Apo iti panagayat mo kadakwa daw Apo maminsan pay sikat imang bendisyon kan mangagas kadakwa daw Apo yaman kami iti panagpatpatuloy yung mi Apo si kalataw Diyos iti mapadayawan iti biyag mi sapay kuma tadda kadatayo amin iti parabor ni Apo Jesucristo iti ayat iti Diyos iti tultuloy nga panakikadwa ti Espiritu Santo iti may mesa nga Diyos iti talo nga persona isu kumatagtultuloy nga mangidalan nagtultuloy nga mangiwanwan iti nagtultuloy nga magbendisyon iti bawat maysa kadatayo iti Lord Apo iti sangsanga maysa nga kararag mi iti nagan na po mi nga Jesus kaniso nga lang isalakan kada kami kat kunami amen.